Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, inskripsion pou admision dan grad 1 pou zin 2022 inn koumanse zordi pou bann zanfan ki pou gagn 5 an o pli tar le 31 me 2022. Bann prosedir ki pe fer par ord alfabetik. Depi rouvertir bann frontier, 6500 Morisien finn al deor sa 10 dernie zour la, swa pou vakans ou pou bann letid. Osi, Minister Lasante ena enn nouvo protokol vaksinasion pou bann vwayazer morisien. Zordi 11 oktob, se zourne internasional bann tifi, enn zourne pou rekonet drwa bann tifi e fer tann zot lavwa. E deor dan Lostrali, apre preski 4 mwa konfinnman, inn fini zordi pou bann abitan Sydney. Exersis inskripsion pou admision dan grad 1 pou zin 2022 inn koumanse zordi. Se bann zanfan ki pou gagn 5 an o pli tar le 31 me 2022 ki konserne. Bann prosedir pe fer par ord alfabetik. Minister Ledikasion pe dir ki bizin fer demann dan enn sel lekol kot zanfan la elizib dapre kot li reste. E avek kontex saniter, apar bann dokiman abitiel, bann paran bizin amenn zot kart vaksinasion ou enn tes PCR pa plis ki 7 zour pou kapav rant dan lekol. Sylvana Parimamon. Pandemi pa finn zis antrenn enn modifikasion kalandriye skoler, li finn osi sanz bann prosedir ki antour lexersis anrezistreman pou admision an Grade 1 an zin 2022. Nankisor Saddle Government School fer parti 300 lekol primer Moris ki pe akeyir sa semenn la bann paran. Zot pou bizin prezant zot kart vaksinasion kont COVID-19 pou gagn akse a lekol. Bann seki pa vaksine bizin prezant rezilta enn tes PCR negatif ki pa plis ki 7 zour. Enn granparan ki finn deza vaksine de lanfan, li kapav aport tou so bann dokiman, nou aksepte li. Pou lane dernier, setadir 2021-2022, nou ti ena 58 inskripsion an premie, an grad 1. Mo ena plas pou 80 zanfan. Finn pran mem mezir dan lekol Saint Enfant Jésus RCA dan Rose-Hill. SEDEC, Servis Diosezin Ledikasion Katolik, inform dayer bann paran ki demann admision kapav fer atraver enn reprezantan vaksine ki bizin ena avek li enn let otorizasion. Depuis ce matin, donc, nous avons quelques parents qui sont venus pour l'enregistrement. Et donc, bien sûr, toutes les mesures sanitaires sont respectées. On prend en considération le catchment area, qui est très important. Si un parent n'est pas vacciné, il a la possibilité de faire une lettre et donc autoriser à une tierce personne de venir faire l'enregistrement à sa place. Fet pou mo garson ki pe rant dan lekol lane prosenn, normalman, tou se bien pase. Sa lexersis la, li konsern bann zanfan ki pou gagn 5 an o pli tar 31 me 2022. Bann paran bizin fer demann dan enn sel lekol, la kot zot zanfan elizib dapre zot ladres. Bann paran bizin amenn avek zot zot kart idantite, lak de nesans zanfan ek enn prev ladres. Lexersis pe fer de 9h30 a 11h30 e midi edmi a 2h30 par ord alfabetik. Pou bann fami ki zot nom koumans par A a D, li'nn koumanse zordi e li pou dire ziska merkredi 13 oktob. Pou let E a L, li pou zedi 14, vandredi 15 ek lindi 18 oktob, ek let M a Z, mardi 19 ziska zedi 21 oktob. Bann statistik montre ki an 2018, Repiblik Moris ti ena 318 lekol primer avek enn popilasion otour 89 000 zanfan, plis ki 8500 dimoun ti anplwaye, parmi 5500 ansegnan, ti ena enn ansegnan pou 21 zelev. Depi reouvertir bann frontier le 1 oktob dernie, boukou avion pe aterir Moris. Ena osi boukou pasaze, pa zis pou bann arive, me osi pou bann depar. 6500 Morisien finn al deor sa 10 dernie zour la, swa pou bann vakans ou pou bann letid. E bann azans de vwayaz pe prevwar enn ogmantasion pou bann vakans ki pe vini lafin lane. Bann destinasion ki prize, ena Dubai avek Expo 2020, Lerop, Latirki ou peti pelerinaz Lamek. Minister Lasante inn tir enn protokol vaksinasion pou bann vwayazer morisien pou ki zot vwayaz pas dan bann meyer kondision. Les nou ekout Dokter Shabnam Kudrot, community physician dan Sant Internasional Vaksinasion, o mikro de Abdel Boulaki. Anfet, le personn ki ena pou vwayaze, si zot inn fer enn lot vaksin apart le Johnson and Johnson, zot kapav fer enn booster dose. Si zot inn fer le vaksin AstraZeneca, le Covaxin, ou le Sputnik, ou mem le Sinopharm, si inn fini fer 4 mwa depi zot deziem doz, zot kapav fer enn booster de Johnson and Johnson. Me zot bizin vinn pran randevou isi. Zot bizin ena zot biye davion, enn confirmed ticket, zot kart de vaksin de Covid, enn prev de ID. Il y a deux numéros de téléphone, centre de vaccin international, sur 210 85 83 ou 212 44 64. Ce sera sur rendez-vous de 9 heures à 11 heures le matin et l'après-midi, ce sera de 1 heure à 3 heures. Et puis, il y a aussi bann dimoun ki pe al Lachine. Ok, Lachine, en ce moment, li pe demann zis so vaksin, le Sinopharm. Alors, les gens qui voyager pour Lachine, ena boukou bann businessmen ki pe al Lachine, e zot inn fini fer le vaksin AstraZeneca, boukou inn fini fer vaksin Sputnik, boukou inn fer Covaxin, me bann la osi, zot kapav fer enn vaksin, le Sinopharm. Zot kapav fer de doz de Sinopharm, 4 mwa apre lot vaksin ki zot inn fer. Mais le Sinopharm, ce sera en deux doses à ce moment-ci. Savedir, si zot inn fer l'AstraZeneca, mem Johnson, zot atann 4 mwa, zot pran randevou, zot pou fer de doz de Sinopharm a 1 mwa d'interval. Zot, si zot pou kapav fer enn vaksin ki zot pou kapav vwayaze a se moman an Chine. Les gens ki pe al pou bann tretman medikal, zot, si zot kapav pran randevou isi pou fer enn booster shot, bizin fini fer parey kom lezot vaksin, 4 mwa depi zot deziem doz, zot kapav pran randevou pou fer le booster de Johnson and Johnson, me zot bizin aport zot enn prev ki zot pe al fer tretman medikal a lexteryer, e zot kapav akonpagne par enn personn, sa personn ki pou al avek zot la, li osi li kapav gagn so booster shot. E konsernan sitiasion saniter dan Moris lor Covid, finn anrezistre 35 nouvo ka pozitif san sinptom zordi. Ena osi de pasian ki finn admet lopital ENT. Lor kanpagn vaksinasion, 875 604 dimoun inn gagn premie doz vaksin e 829 828 lezot inn gagn zot deziem doz. Dan Rodrig, leta sante de pasian pozitif ki finn admet dan sant izolman Mont Lubin stab. Pou fer lezot tes lor 53 pasaze ki aktielman an karantenn lor setiem zour, High Powered Committee lor Covid-19 finn zwenn sou prezidans sef komiser Serge Claire pou pas an revi lasitiasion. Enn delegasion dirize par direkter lasante piblik minister lasante pou vinn dan lil sa semenn la pou osi amenn 6000 doz vaksin Sinopharm. Kont randi Stella Samoisy. Bann radio bann de pasian pozitif a Covid ki admet dan sant izolman Mont Lubin pa pe prezant pou linstan okenn patolozi pilmoner. Zot leta de sante zize stab dapre direktris lasante. Anjouvamben Remy pe afirme ki bann 53 pasaze finn soumet a bann tes ek bann rezilta, trwa dant zot, zot indetermine. Sa bann dimoun la, zot sou obzervasion. En quarantaine pour les 53 autres passagers, ena ankor trwa. Parmi sa bann dimoun la ki nou ti fer tes yer, nou ti repete apre 48 er tan, sa bann dimoun la apel zot présomptif. Savedir, li posib zot kapav inn fer enn Covid, zot pe geri, ouswa zot kapav enn debi d'infeksion osi. Komiser lasante pe anons pou so par larive dan lil d'enn lekip d'exper sa semenn la pou pas an revi lasitiasion an vi louvertir prosenn bann vol komersial. Avek louvertir de vol ki pou ena le 1er novanm, Lakomision de Lasante inn ekrir le minister de Lasante a Moris pou ki nou gagn enn lekip d'exper pou vinn get enn kou ou an ane avek nou bann sant de karantenn, nou bann sant dizolasion, pou vinn chek enn kou nou bann laparey ki nou ena. Sa lekip la pe rantre le 14, zedi 14 oktob. Portparol komite lor Covid-19 pe soutenir ki ena plis ki 23 000 kart vaksinasion pou Rodrig ki pou pas an sistem dizital tre biento. Franchette Gaspard Pierre-Louis pe osi invit lapopilasion pou fer zot vaksine ek pou mintenir tou bann mezir saniter. Lakomision de Lasante finn met tou an ev pou ki nou kapav met bann kart vaksin, plis de 23 000 ki deza fer zot vaksin, sa bann kart la inn fini met lor sistem e tre, tre biento li pou pas osi sur le sistem nasional ki pou permet ki bann dimoun pou kapav gagn version dizital de zot kart de vaksinasion. o 10 oktob, ena 24 312 dimoun ki'nn fini fer zot premie doz vaksin ek 23 705 zot deziem doz, swa respektivman 55,3% ek 53,8%. Bizin souligne ki ena enn lexersis contact tracing ki osi ankour lor tou bann seki ti travay laeropor zour vol retour. 320 fonksioner pou gagn enn formasion lor Business Continuity Plan ziska lafin sa lane la, enn plan kontinite ki pou permet bann diferan minister ek departman opere dan enn sitiasion de kriz. Sa proze la ki kout plis ki 1 milion roupi, finanse par Program Nasion Zini pou Devlopman, se Civil Service College ki pou fer formasion. Bann kour pou koumanse le 25 oktob prosin. Natasha Baou, Madvi Jagannath. Civil Service College pe finaliz so kalandriye formasion a lintansion 320 fonksioner reparti a diferan nivo zot minister ek departman. Sa kour la, li pou akse lor preparasion enn Business Continuity Plan, setadir enn plan kontinite de bann operasion pou permet zot opere an sitiasion de kriz. La, nou pe vinn avek enn plan, avek enn framework, enn kad bien etabli, swit a enn rapor de PwC ki ti commissioned by le UNDP ek Minister Public Service. Me nou pe swiv sa mintnan, le framework, pou nou devlop le BCP pou sak bann minister. E le bi se met li dan, petet a la long term, bann minister kapav souskrir avek le standard de ISO. Kou danvwa sa formasion la pou done le 25 oktob prosin e omwa novam, li pou otour de bann fonksioner 10 minister kle, parmi Minister Tourism, Integrasion Sosial ek Biro Premie Minis pou benefisie de sa formasion la. Nou bizin koumanse par enn komite ki met an plas, se sa le Crisis Management Team, e nou bizin enn BCP manager. Alor, le BCP manager, koumsi li pou oversee, par exanp, kouma enn katastrof inn arive, enn eta de lie, get enn tigit ki bann aksion fer, met so lekip an plas, e make sure ki servis pa disrupt, alor, ena enn kontinite dan le servis, e answit, peti a peti, koumans retablir, vinn le pwin inisial. Sa bann kour la pou etale lor 7 semenn. Sak minister pou bizin prepar so prop plan kontinite disi lafin lane. Moris pou fabrik biento bann PPE, bann ekipman proteksion personel ki personel lasante servi. Natec Medical pe fer aktielman 10 000 mask par zour. Li ena an proze pou fer bann overshoe ek bann legan medikal pou marse lokal. Shrina Padou, Nathalie Didier, Jalila Senali. X-Truline Limited, enn divizion konpagni Natec Medical Limited, fer bann mask chirirgiko aktielman. Li ena enn kapasite prodiksion 150 000 mansielman. Fas a enn demann ki pe ogmante pou bann lekipman medikal, sa antrepriz la pe prozet pou fabrik bann kouvr-sosir zetab ek bann legan medikal pou aprovizionn marse lokal. Li pe anvi osi elarzi so gam dof sa de prosin lane la, enn inisiativ ki pou vinn redwir depandans lor bann prodwi inporte. Maintenant, nous sommes capables de produire jusqu'à 2 millions de masques ici à Maurice. C'est un masque de type 2R, c'est-à-dire c'est un masque qui répond aux exigences les plus rigoureuses sur le marché. Pour nous, ce n'est qu'un début, parce qu'en fait, nous envisageons que dans les deux prochaines années, nous allons développer et fabriquer ici à Maurice d'autres PPE, comme par exemple les masques N95, qui sont un peu plus rigides, ou bien des masques de protection, ou encore des habits complets, de façon à protéger les personnes. Bizin kone ki sak lopital dan Moris servi anviron 350 000 mask chirirgikal par an. Avek sitiasion saniter, demann pou bann ekipman proteksion individiel an zeneral, li an net ogmantasion. Enn mo lor meteo, sa letan gri ek lapli, li zis tanporer, pou ena soley apartir demin gramatin e pou tout lasemenn, selon stasion meteo Vacoas. Pou koumans fer so osi apartir demin. Plis detay avek Vimal Mungal depi stasion meteo Vacoas, o mikro de Valérie Kali. Nou trouve ki set lign d'instabilite pe koumans elwagn li de Moris. Donk, apartir de demin, nou pe atann ki nou pou ena enn ameliorasion dan letan, avek inpe plis disoley atraver lil. Kwake lor bann oter, nou pou touzour ena enn letan variab, me pou set semenn, se plis enn letan ansoleye ki nou pe prevwar, e sirtou lor bann litoral lwes ek osi dan lakapital, nou pe prevwar bann tanperatir ki pou 2 degre siperyer, vi ki nou latmosfer pou touzour imid. Zordi 11 oktob, se Zourne Internasional bann Tifi, enn zourne pou rekonet drwa bann tifi ek fer tann zot lavwa. Tem ki finn swazir sa lane la, se Zenerasion nimerik, nou zenerasion. Enn lekip MBC finn al zwenn Anousha Oseni, enn zenn informatisienn. Se enn reportaz de Daniel Haitier. Li ena latrantenn e kodaz informatik se enn pasion pou li. Langaz teknolozi pena okenn sekre pou Anousha Oseni. Pandan pandemi, li finn kre Notike pou fasilit lavi boukou dimoun. Mo ti pe anvi koumsi bann dimoun pran konesans bann kouma kapav devlop bann aplikasion pou pran bann randevou anlign ek ankouraz plis dimoun fer li. Donk, mo koumanse avek plito pibliye bann kod la mem gratwitman. Si nou apel bann devloper, nou met li lor GitHub. Par laswit, mo gagn bann demann par rapor a bann diferan antrepriz, bann diferan blood donation, kot koumadir zot ti bizin fer inplemantasion la mem. E la, gratwitman, mo ed zot, mo fer a Moris, mo fer osi an Alzeri, kot pou pran bann tike pou liv, pou bann dimoun pran plis de randevou pou pran bann liv. Anousha Oseni, informatisienn dan enn labank ek lecturer a tan parsiel dan enn liniversite. Depi laz 15 an, 14 an, mo koumans rant dan lateknolozi parski mo ti ena enn computer lamezon. Donk, mo ti anvi aprann kouma servi sa computer la. Bann tifi fer bien an informatik. Zot bizin pa gagn per ek toultan krwar dan seki nou kapav fer. Bann tifi osi kapav otan bon ki lezot osi. Toultan travay ansam avek bann garson, zot pou aprann osi avek bann garson, bann garson osi pou aprann avek bann tifi. Avek so konpetans, Anousha Oseni vinn prouve ki liniver nimerik pa zis pou bann misie. Se pou anlev bann obstak ki bann stereotip ek bann prezize amene ki selebre Lazourne Internasional bann Tifi depi 2012. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. La MRA pe inform lepiblik ki res selman 4 zour pou fer return income tax e efektie peyman si ena. Dat limit, vandredi 15 oktob. Apre sa, pou ena penalite ki aplike. Pa tarde, al lor sit web MRA, www.mra.mu. Bann nouvel deor, preske 4 mwa konfinnman inn fini zordi pou bann abitan Sydney, pli gran lavil Lostrali avek 5 milion abitan. Ti met sa konfinnman la pandan lete pou fer baraz a propagasion COVID-19 e sirtou varian Delta ki bien kontazie. Konfinnman strik la finn tire apre enn bes kontaminasion e osi ogmantasion vaksinasion, plis ki 70 poursan popilasion plis ki 16 an inn konpletman vaksine. Dan Lasinn, plis ki 1,7 milion dimoun finn afekte par bann grav inondasion dan provins Shaanxi, dan lenor pei. Gro lapli toransiel la semenn dernier finn detrir bann lakaz e finn provok bann glisman terin dan plis ki 70 distrik ek lavil dan sa provins la. Dan provins Henan, 3 mwa de sela, gro lapli toransiel ti fer plis ki 300 mor. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz ki ti pe inflians letan lokal pe elwagne ver lwes e pou ena enn kouran der leze ek so lor nou rezion. Bann previzion, apar lapli lor bann oter, letan pou bon pandan lanwit. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor bann oter e ant 20 e 22 degre ayer. Pou fer bo tan demin gramatin e dan lapremidi, pou ena bann niaz dan lwes avek lapli lokalize. Tanperatir maksimal pou plis ki mwayenn par anviron 2 degre e pou varye ant 24 e 26 degre lor plato santral e ant 28 ek 31 degre lor lakot. Divan pou soufle depi les nor-es a 20 kilomet er e pou diminie pandan lanwit. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter. Lamare pou ot demin a 5 er 35 ek 14 er 52. Li pou ba zordi a 22 er 46 e demin a 10 er 20. Soley pou leve demin a 5 er 41 e li pou al kouse a 18 er 11. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.